Voilà. Moins 12. Alors, ça fait combien? Delta I2. Moins 10. Donc, moins 10, moins 12. Moins 22. Donc, delta I2. Voilà, delta I2. Alors, delta I2 est égal à moins 22. Alors, il reste le déterminant de I3. Alors, بالنسبة ل I3 كاين deux méthodes. عندك I1 I2 تقدر تحسبها بهاد لا غولاسيون هادي ولا بهاد ليكواسيون ولا تحسبها بهاد لا ميثود ديتيرمينون. دونك لا ميم شوز نحسبها انا بهادي. شنو نلفو شويه بالحساب ديال الديتيرمينون. Alors, هنا عندك 2 0 1 3 3 moins 1. Donc هذه نعوضها ب 6 5 0. Alors 2 fois donc 5 0 moins moins donc plus 5 plus donc 15 moins 18 donc moins 3 donc 10 moins 3 est égal à 7 donc delta I3 est égal à 7. Voilà, donc d'abord nous allons I1, I2 et I3. Alors on a IG est égal à delta IG sur delta. Ça veut dire I1 est égal à delta I1 sur delta, I2 est égal à delta I2 sur delta, I3 est égal à delta I3 sur delta. Donc, voilà. Alors, I1 est égal. Voilà, هذه sur هذه est égal à 15 sur 16 ampères. I2 moins sur moins est égal à 22 sur 16 ampères. Donc on peut simplifier, diviser par 2, diviser par 2. Maintenant 22 sur 2, 11. Voilà, 16 sur 2, 8. Voilà, on a I3. 7 sur, donc moins 7 sur 16 ampères. Voilà. Donc on a I3, on peut voilà. I1 est égal à I2 plus I3. Donc I3 est égal à I1 moins I2. I1 هذه moins هذه صغير 15 là, donc 15 sur 16 moins 22 sur 16. Donc هنايا تعطي 15 moins 22. Donc il y a moins 7 sur 16. La même chose اللي لقيناها delta I3. Voilà. Alors, بالنسبة لا question numéro 1 حنا لقينا les courants I1, I2 et I3. Donc هذه هي la méthode. إذا كان عندك 3 équations à 3 inconnus. 3 ديال المعادلات و3 ديال المجاهيل. Alors, بالنسبة لا deuxième question, اش كيقول que peut-on dire du choix des sens de ces courants? Alors لاحظ معايا ان I1 و I2 بوزيتيف خرجوا لنا موجبين.
وبالتالي هذا لو سونس اي 1 و اي 2 هو عباره عن منحى حقيقي ولا منحى موجب ولا المنحى الاصطلاحي. بينما اي 3 نيجاتيف يعني هذا المنحى اللي اختاروه لكم اللي هو من ا فيغ بي، هذا لو سونس هذا اي فو، دونك خطا هذا لو سونس. ولا لو سونس غيال هو لو سونس انفيرس. دونك هنا الا كتسيركولي ناقص 7 على 16 امبير، دونك فوالا لو كورون بوزيتيف اللي هو 7 sur 16 فوالا بمنا. دونك هنا كي غادي نكتبو، غادي نديرو دوزيامون donc نكتبو le courant I3 ou l'intensité voilà direct I3 est négatif. Donc le sens réel le sens réel de I3 correspond au sens inverse. Donc inverse c'est le contraire. Le voilà, inverse c'est le contraire. I3, l'intensité du courant I3 est négative, donc le sens réel de I3 correspond au sens inverse. Voilà, à celui choisi dans le circuit. المنحى الحقيقي ديال I3 هو المنحى المعاكس اللي تم اختياره في الدار صافي. ولا الا بغيتو تو سامبلومون قبل ما تكتبوش هادشي كامل غادي نديرو لو سونس réel de I3 et de المنحى الحقيقي ديال I3 من B vers A et de B vers A. Très bien. Voilà. C'est-à-dire qu'on a le courant négatif ou le courant positif, et comme d'abord positif. I3 positif. وبالتالي لا لوا دي نو واش غادي تكتب هنايا؟ غادي تكتب I1 plus I3 I1 plus I3 فوالا موان ولا est égal à I2. غير هنايا هاد الI3 راه بوزيتيف هو avec I3 est égal à 7 sur 16 ampères. صافي هذيك ليكواسيون لا تروازيام ايكواسيون اللي كتبناها في الاول I3 كتكون نيجاتيف. باغ كونطخ هاد ليكواسيون اللي كتبتها دابا I3 بوزيتيف. إلا جمعت هذا مع هذا بليس هنايا دونك غادي تلقى هذيك فوالا 7 plus 15 voilà est égal 22 voilà sur 16 اللي هي 11 sur 8. Très bien. Alors il reste la dernière question. On remplace le récepteur dans la première branche. غادي نعوضو هذا لو ريسبتور هذا في الفرع الاول voilà par un condensateur de capacité C. واحد المكثف سعته C. Trouver le sens et l'intensité du courant à travers R3. قالنا المنحى المنحى والشدة ديال التيار I3 voilà ولا I اللي كيجتاز لو ريزيستور R3 هذا. alors هنا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو ان بتي رابيل، نديرو واحد التذكير. واخا مازال ما شفناش لي كوندونساتور لي بوبين، دونك غادي نديرو واحد ان بتي رابيل. طاح معايا الا عندك هنايا واحد لو كوندونساتور سي، دونك هاد لو كوندونساتور ايت ايكيفالون لواحد فوالا لامبيدونس زد سي. Donc IC, la tension au bord d'un condensateur ou le courant qui traverse le condensateur. Donc IC. Alors, le convention récepteur, IC est égal à ZC fois IC. ZC, c'est l'impédance du condensateur. Alors, c'est 1 sur C oméga. Vous savez, c'est pas la
ZC est égal à 1 sur C oméga. Avec oméga est égal à 2 pi F, il y a 2 pi sur T. Alors, le régime permanent, le régime continu, le régime permanent, le régime continu. Les intensités I1, I2, I3 sont des constantes. Alors, le régime continu, qui indique la période tend vers l'infini. Vous savez, النظام المستمر ما كانش فارياسيون. دونك لا بيريود كيمشي لواحد القيمه كبيره وبالتالي اوميغا كتمشي فوالا اون ريجيم كونتينيو. فوالا هذه كتمشي للانفيني وبالتالي اوميغا طون فير زيرو. اوميغا طون فير زيرو زد سي طون فير لانفيني. Alors, c'est envers l'infini, l'impédance. Donc, فحال غتقولوا الممانعات شي حاجه كتكافئ المقاومه ديال المكثف مشات للانفيني. دونك شي كنلاحظوا كنقولوا ان في المكثف ما كيدوزش التيارات المستمره. يعني الا شديت مكثف دوز فيه تيار مستمر اللي هو تيار ثابت، دونك ما غاديش يدوزوه. دونك زد سي طون فوالا زد سي طون فير l'infini. Donc, le courant tend vers, donc IC est égal à UC sur ZC. Depuis l'infini, donc, le courant qui traverse le condensateur tend vers 0. يعني المكثف في النظام الدائم ولا النظام المستمر كنعوضوه بقاطع تيار مفتوح. Donc, le condensateur ne laisse pas passer le courant continu. Alors, حنا هنايا ديريكت غادي نجيو ونقولو لاحظ معايا إلا شديت هاد لو ريسيبتور وعوضتو بواحد لا كاباسيتي ولا واحد لو كوندونساتور دي كاباسيتي سي. الوغ هاد لو كورون I1 est égal à une constante ثابتة اللي هي 15 sur 16 وبالتالي لو condensateur se comporte comme un interrupteur ouvert. كيلعب دور واحد قاطع تيار فوالا مفتوح وبالتالي هنايا لو كورون I1 est égal à 0. هنا ما كانش سيركيلاسيون ديال كورون، ما كانش فوالا تيار في هذا الفرع هذا. وبالتالي في لا تروازيام كيستيون لو شيما ايكيفالون هي هذه. Voilà, donc on a R2, E2, R2', E4, R3, E3. Donc tu vas faire les questions qui sont actives. Donc في la branche فين عندنا المكثف donc غادي نعوضوه un circuit voilà ouvert. عندنا هنايا une branche voilà ouverte. Alors, le courant فينا هو le générateur. لاحظ معايا هنايا عندك 1 فولت، هنا 3 فولت وهنايا 3 فولت. دونك هذا ما غاديش يخرج لو كورون، يخرج لي شارج فوالا حيت عنده لا فورس الكتروموتريس صغيره 1 فولت. كيبقى 3 فوالا وهادو اون سيري البليس مع الموان. دونك هذا يخرج كورون وهذا يخرج كورون دون لو ميم سونس فوالا. دونك هنايا اي وهنايا اي صافي. يعني le générateur 2 ou le générateur 4 joue le rôle d'un générateur. Par contre, le générateur 3 joue le rôle d'un récepteur. يعني la force électromotrice E3 devient une force contre-électromotrice. القوة الكهرومحركة غادي تولي قوة كهرومحركة مضادة. Donc d'après la loi de Pouillet, d'après la loi de Pouillet, on a un circuit série I est égal. Donc E2 plus E4 moins E3 divisé par la somme des résistors plus R2'
plus R3. Application numérique. Donc E2, 3 plus 3, 6, moins 1, divisé par... Donc on a 2, 2, 1. Donc divisé par 5. 5 sur 5 est égal à 1 ampère. Donc le courant positif. I, voilà, positif. نتمنى تكونوا استفدتوا الشباب من هذا التمرين. دابا نشوفوا تمرين رقم 2، نحاولوا نختاروا واحد التمرين يكون مخالف شويه لهذا. فوالا، واستسمح على هذه الكتابه، مره كنكتب هنايا مره كنكتب واحد الطابلو صغير، شفتوا الطابلو صغير وكنزيدو نقسمو على 2.